Welcome to Wapalza Famora Home Studio. Nah, ini lagi-lagi di cat, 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 cat. Kesibukan hari ini lagi ngecat. Ada juga perbaikan-perbaikan dari las-lasannya yang kemarin pengot-pengot. Ini master kita ini. Dulu sering ketemu di Gelora Musik ini. Ini persiapan job yang besok ini, yang di mana ini? Bahkan finish Lebong Langkau. Lebong Langkau biasanya lueq cewek leto wajib. Ada kabel hadendeq no kan? Oh, ini ada Pamor Mania di belakang ya. Ini ada juga dari Wapalza ya. Aoq lah. Andi ini sekali Sandi. Bawa enti tan lueq tie. Andi. Toq apa enti, Mek? Tas-tas joget-joget tuh kau nih. Engkah kabeng kulun leq menara meneq ne jaq lemaq. Engkah kabeng kulun nyamprek leq anu no. Selanggah-langgah ne tuh. Apa? Beda adalah. Tas. Oh. Kalau panorama nggak turun-turun ya soundnya ini, dia di atas terus dia. Dia sap gasrok-gasrok. Wapalza ini lagi diperbaikan ini, ya. Lagi dilas-las-las cantik. Oh, kan, mantep, bro. Bekas tak kena ya. Beli genset sia, aneh tak beli genset nih, ya Allah. Besar sekali. Ini bagusnya ini. Tombol startnya ini kayak tombol start mobil. Mantap. Dua bersaudara jalan besok ini ya, ini. Siap digasrok-gasrok. Kembeq jaq tie lasing, paeq. Ndeq ngoleq kadoan no. Mesran. Ada ya? Pire kali anu ni? Pire jam pun tali? Ganti. Pire jam pun ganti? Ha. Mbe dongkrak, Bos? Piran bedah ni? Baru. Yo. Putra ada yang lecok, ya baru, Bos.